El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un eco de trueno en las sierras de Jaén. Fuera de esta casa. Degenerado. No mancharás el nombre de esta familia. Mi hermano Miguel. Con los puños cerrados y la mirada de un verdugo. Me empujó hacia la puerta. Ocupando mi habitación esa misma noche como si yo nunca hubiera existido. 10 años después. En una procesión de Semana Santa por las calles empedradas de Úbeda. Lo vi de nuevo, su silueta recortada contra las velas parpadeantes. Y supe que el pasado no perdona. Solo acecha. Me llamo Alberto. Y nací en el corazón de Andalucía. En una finca rodeada de olivos centenarios que mi familia había cultivado durante generaciones. Jaén no es solo tierra de aceite y pasión, es un lugar donde el honor familiar pesa más que el sol del mediodía. Donde las paredes de adobe guardan secretos más profundos que las raíces de los árboles. Crecí en esa casa humilde pero orgullosa. Con el aroma del pan recién horneado y el sonido de las castañuelas de mi abuela en las fiestas. Miguel. 3 años mayor que yo. Era el hijo perfecto, fuerte. Callado. Con esa mandíbula cuadrada que hacía que las muchachas del pueblo suspiraran en las ferias. Yo era el soñador. El que leía novelas a escondidas bajo las sábanas. El que prefería el tacto de un pincel a la azada. Pero en el fondo, ambos éramos prisioneros de la misma jaula dorada. Todo empezó a torcerse cuando cumplí 18. Era el verano del 2015. Uno de esos veranos andaluces que queman la piel y el alma. Yo había empezado a salir con un chico de Baeza. Un artista callejero llamado Raúl. Con ojos como el aceite virgen y una risa que hacía que el mundo pareciera menos pesado. Nos veíamos en los olivares. Lejos de las miradas fisgonas. Besándonos bajo la luna como si fuéramos los últimos románticos de un flamenco prohibido. Pero el amor. En Jaén. No se esconde para siempre. Una noche. Regresé tarde a casa. Con el olor a jazmín en la camisa y una marca de labios en el cuello que no pude borrar. Mi padre. Un hombre de pocas palabras pero de manos como raíces. Me esperó en el umbral con una correa en la mano. ¿Qué es esto? ¿Alberto? ¿Con quién andas? Rugió. Su voz grave como el tañido de una campana en la Catedral de la Magdalena. Intenté mentir. Balbuceé excusas sobre una fiesta en el pueblo. Pero mi madre, con su rosario entre los dedos, ya lo sabía todo. Alguien nos había visto, en un pueblo como el nuestro. Los chismes vuelan más rápido que las golondrinas. Eres una vergüenza. Un maricón en esta casa de hombres. Escupió ella. Y el mundo se derrumbó a mis pies. Miguel, que hasta entonces había sido mi confidente en las sombras, le había confesado mis sentimientos meses antes. Jurando que me protegería. Se volvió en mi contra. Hermano. ¿Cómo pudiste? Papá trabaja de sol a sol para que tú. ¿Esto? Dijo. Su voz temblando de rabia contenida. No era solo ira, era miedo. Miedo a que mi pecado mancillara su futuro. Su matrimonio arreglado con la hija del alcalde. Esa noche. La discusión escaló a un infierno. Mi padre me golpeó hasta que la sangre salpicó el suelo de terracota. No con saña, sino con la desesperación de quien ve desmoronarse un legado. Mi madre lloraba rezando a la Virgen de la Capilla. Invocando milagros que no llegarían. Y Miguel.
Miguel fue el verdugo silencioso. Me arrastró al patio. Me quitó las llaves de la casa y me lanzó una maleta raída. Vete, Alberto. No vuelvas hasta que seas un hombre de verdad. Esta habitación es mía ahora, la necesito para mi vida. Ocupó mi cuarto esa misma noche, colgando sus trofeos de tauromaquia en las paredes que yo había pintado con sueños. Me marché bajo la lluvia torrencial, con el corazón hecho trizas y Jaén desvaneciéndose en el retrovisor del autobús a Madrid. 10 años de exilio. De bares solitarios en Malasaña. De amores fugaces que nunca llenaban el vacío de esa puerta cerrada. En Madrid. Reinventé mi vida como un exiliado andaluz. Trabajé de camarero en un tablao flamenco, sirviendo jerez a turistas que aplaudían sin entender el dolor en cada zapateado. Conocí a hombres que me hicieron olvidar por un rato, un bailarín catalán con cuerpo de escultura. Un profesor de literatura que recitaba Lorca en la cama. Pero ninguno borraba el fantasma de Miguel. Le escribí cartas que nunca envié, llenas de reproches y súplicas. ¿Por qué me traicionaste? ¿Hermano? ¿Era yo tan monstruo en tus ojos? En las noches de insomnio. Soñaba con nuestra infancia, él defendiéndome de los matones en la escuela. Nosotros robando aceitunas y riendo hasta que nos dolía el estómago. ¿Dónde había ido ese Miguel? Lo había devorado el honor familiar. ¿Esa bestia invisible que acecha en cada hogar andaluz? Pasaron los años. Madrid me endureció, aprendí a caminar con la cabeza alta. A besar en público sin miedo. A tatuar libre en mi antebrazo como un grito mudo. Me convertí en un pintor de medianoche, vendiendo lienzos de olivos sangrantes en galerías underground. Pero Jaén tiraba de mí como una raíz enterrada. En 2025. Recibí una llamada de mi prima Carmen, Alberto. Ven al pueblo. Mamá está enferma. ¿Y Miguel? Ha cambiado. No preguntes. Solo ven. Dudé. ¿Regresar al nido de serpientes? ¿Enfrentar las miradas de juicio en la plaza de toros? Pero el lazo de sangre es más fuerte que el orgullo. Compré un billete de tren y, con el estómago revuelto, volví a las tierras de Jaén. El tren traqueteaba por las vías, pasando por campos infinitos de olivos plateados bajo el sol implacable de noviembre. Jaén se desplegaba ante mí como un amante traicionero, hermosa, pero letal. Bajé en la estación de Linares, con el aire cargado de ese olor a tierra húmeda y aceite frito que me hacía llorar de nostalgia. Carmen me esperaba en su viejo Seat, con el pelo recogido en un moño y una sonrisa que ocultaba secretos. Has cambiado, primo. Pareces un madrileño de verdad. Bromeó mientras conducíamos por la A32 hacia Úbeda. Le pregunté por mi familia. Papá falleció hace 2 años. Un infarto en la finca. Mamá. El cáncer la está comiendo por dentro. ¿Y Miguel? Ay. Alberto. Es complicado. No insistí. Sabía que las verdades en Andalucía se desvelan como un velo en una saeta, lento, pero inevitable. Llegué a la casa familiar al atardecer. Esa hora mágica en que las sombras de los olivos se estiran como dedos acusadores. La puerta crujió al abrirse. Y el interior era un mausoleo de recuerdos, el crucifijo en la pared. El aroma a romero seco. El tic-tac del reloj que mi abuelo había traído de la guerra.
Mi madre yacía en la cama de mis padres. Demacrada pero con esa dignidad andaluza que ni la muerte quita. Hijo mío, murmuró al verme, extendiendo una mano temblorosa. La abracé, sintiendo sus huesos frágiles como ramas secas. Perdóname, Alberto. Fui una tonta. Cegada por el miedo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. ¿Y Miguel? Pregunté. Mi voz un susurro. Ella apartó la mirada. Está en la procesión de esta noche. Ve. Háblale. Hay cosas que solo los hermanos pueden arreglar. La Semana Santa en Úbeda es un ritual de penitencia y redención. Con pasos cargados por hombres sudorosos y vírgenes de mantilla negra que inspiran devoción ciega. Me uní a la multitud en la plaza de Santa María. El incienso envolviéndome como un sudario. Las saetas rasgaban el aire. Lamentos flamencos que hablaban de traición y amor perdido. Y entonces lo vi, Miguel, portando una de las varas del trono de la Virgen de los Dolores. Su rostro iluminado por las velas. Surcado por arrugas que no recordaba. Había engordado un poco. Su cabello negro salpicado de gris. Pero sus ojos. Esos ojos seguían siendo los de mi hermano. Atormentados y fieros. Nuestras miradas se cruzaron en medio del bullicio. Y el mundo se detuvo. Él tropezó, casi dejando caer la vara. Y la procesión se tambaleó. Un murmullo se levantó entre los cofrades. Alberto, exclamó, su voz ahogada por el tambor. Bajó del paso, ignorando las protestas. Y se abrió paso hacia mí como un toro enfurecido. ¿Qué haces aquí? ¿Has venido a humillarnos de nuevo? Sus palabras eran dagas. Pero en su tono había algo nuevo, no solo rabia, sino un vacío que yo reconocía demasiado bien. He venido por mamá. Miguel. Y por ti. Por nosotros. La multitud nos rodeaba, chismorreando como cuervos. Una mujer mayor escupió, ¿el maricón ha vuelto? ¿Qué dirá el cura? El odio era palpable. Un veneno viejo que Jaén destilaba en sus venas conservadoras. Lo arrastré a un callejón oscuro, lejos de las luces y los ojos. 10 años. Hermano. 10 años sin una palabra. Ocupaste mi habitación como si yo fuera un fantasma. ¿Por qué? Él se apoyó contra la pared de piedra, jadeando. Porque tenía que hacerlo. Alberto. Papá me lo ordenó. Si no te echaba. Nos echaba a todos. Y yo. Yo tenía planes. La finca. El matrimonio con Isabel. Su voz se quebró. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos. ¿Planes? ¿Y yo qué era? ¿Un estorbo en tu camino? Golpeé la pared con el puño. El dolor físico ahogando el del alma. Te conté todo. Miguel. Te supliqué ayuda. Y tú me vendiste por un puñado de olivos. Él se derrumbó entonces, deslizándose al suelo empedrado. No lo entiendes. Yo también. Pero se cayó, mordiéndose los labios como si hubiera mordido un limón amargo. La procesión retumbaba a lo lejos.
Un recordatorio de que el tiempo no espera. Lo ayudé a levantarse, sintiendo su cuerpo pesado contra el mío. Y en ese momento, un flash de nuestra infancia nos unió, dos niños corriendo por los surcos de la tierra. Inseparables. Hablemos. Miguel. Mañana. En la finca. Solo nosotros. Asintió. Y se alejó hacia las sombras, dejando en el aire un silencio cargado de promesas rotas. Aquella noche no dormí. Me instalé en el sofá de la sala, rodeado de fotos familiares donde sonreíamos fingiendo normalidad. Mi mente bullía con recuerdos, la vez que Miguel me cubrió en una pelea con los chicos del pueblo por llamarme marica, como compartíamos cigarrillos robados en el granero, soñando con escapar a Sevilla. Pero también los secretos, mi primer beso robado con un primo lejano en una boda. El pánico en el pecho al descubrir que amaba a los hombres como yo. ¿Y Miguel? Siempre había sido el protector. Pero ahora intuía capas ocultas bajo su armadura de macho andaluz. Al amanecer, el sol tiñó los olivos de oro. Y me dirigí a la finca a pie, cruzando caminos polvorientos donde el viento susurraba secretos. La casa principal, con sus paredes blancas encaladas, parecía esperar el juicio final. Miguel ya estaba allí, cavando la tierra con una azada, su camisa pegada al sudor. Ven. Siéntate, dijo, señalando un banco bajo un olivo ancestral. Hablamos durante horas, el sol subiendo como un testigo implacable. Me contó de la muerte de papá, cómo la finca se desmoronaba bajo deudas, como Isabel lo había dejado por un torero de Linares. Todo por nada. Alberto. Construí una vida sobre mentiras. Y ahora estoy solo. Pero entonces vino la confesión que lo cambió todo. Un secreto enterrado más profundo que las raíces de aquellos olivos. No te eché solo por papá, murmuró Miguel, clavando la azada en la tierra con fuerza, como si quisiera enterrar sus palabras. Era por mí. Porque si te quedaba, hubieras visto lo que soy. Lo que siempre he sido. Mi corazón latió con fuerza. Un tambor de Semana Santa en el pecho. ¿Qué quieres decir? Él se irguió, limpiándose el sudor con el dorso de la mano. Y por primera vez, su mirada evitó la mía. Soy como tú, Alberto. Gay. Lo supe desde niño. Cuando te veía y sentía algo que no era solo fraternidad. Pero en esta tierra, ser hermano y amante es el pecado mayor. Te eché para salvarnos a ambos del infierno. El mundo se inclinó bajo mis pies. Miguel. Mi protector. Mi traidor. ¿Había albergado el mismo fuego que yo? Recordé flashes, sus abrazos demasiado largos en la adolescencia. La forma en que me defendía con ferocidad desmedida. Como evitaba las fiestas con chicas pero se sonrojaba cuando hablábamos de belleza masculina. Mentira, grité, retrocediendo como si sus palabras fueran llamas. Si era verdad. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Por qué ocupaste mi habitación y me condenaste al exilio? Lágrimas de rabia surcaban mi rostro, mezclándose con el polvo. Él se acercó, suplicante. Porque te amaba demasiado. Alberto.
No como hermanos, sino como un hombre ama a otro. Si te quedaba, habría cruzado la línea. Te eché para que volvieras a Madrid. A una vida libre. Mientras yo fingía aquí. Casándome con Isabel para tapar el vacío. La revelación era un torbellino, amor prohibido. Disfrazado de odio fraternal. En Jaén. Donde el flamenco canta de pasiones imposibles y las saetas lloran traiciones. Esto era un drama digno de un guión de Almodóvar. Pero el dolor era real. Crudo como el aceite que exprimíamos de las aceitunas. ¿Y ahora qué? ¿Miguel? ¿Vienes a reclamarme después de 10 años de silencio? ¿Después de que me hayas roto? Él cayó de rodillas, agarrando mis manos. No reclamo nada. Solo. Mamá me lo hizo jurar antes de morir. Arregla lo que rompiste. Dijo. Y yo. He vivido en esta habitación tuya como un fantasma. Oliendo tu esencia en las sábanas. Torturándome cada noche. Su confesión era un río desbordado. Y yo. Ahogado en él. Lo abracé por instinto. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Regresamos a la casa en silencio. El sol del mediodía quemando nuestras espaldas como un juicio divino. Mi madre nos esperaba en el porche. Con una infusión de manzanilla en las manos temblorosas. Hijos míos. Susurró. Su voz un hilo de seda rasgada. El cáncer me ha dado claridad. Fui yo quien azuzó a vuestro padre. ¿Quién os separó por miedo al que dirán? En Jaén. El honor es una cadena. Pero el amor. El amor es el aceite que lubrica el alma. Nos sentamos a su alrededor. Y por primera vez. Hablamos sin barreras. Ella confesó sus propios secretos, un amor juvenil con una costurera en el pueblo. Silenciado por el matrimonio arreglado. No repetáis mis errores. Sed libres. Aunque duela. Pero la libertad en Andalucía no es un regalo, hay que arrancarla de garras conservadoras. Esa tarde. Mientras velábamos a mamá, quien milagrosamente se estabilizó con los cuidados. Llegó Isabel. La ex de Miguel. Con su séquito de chismosas del pueblo. Entró como una tormenta. Con el vestido floreado y el abanico chasqueando como una lengua viperina. Así que el maricón ha vuelto. ¿Y tú? Miguel. ¿Revolcándote en el lodo familiar otra vez? Sus palabras eran veneno destilado de años de rencor. Miguel la había dejado por no poder consumar el matrimonio. Fingiendo impotencia para ocultar su verdad. Eres un fraude. Un invertido como tu hermano. El alcalde lo sabía. Por eso me divorcié. ¿Y ahora? ¿Qué? ¿Vais a montar un escándalo en Jaén? Miguel se puso pálido. Pero yo exploté. Cállate. Bruja. Tu honor es solo envidia porque nunca tuviste un hombre de verdad. La abofeteé verbalmente. Y ella retrocedió. Pero no antes de soltar la bomba. Pregúntale a tu hermano por el accidente de Raúl. Alberto. El artista ese con el que te revolcabas. Miguel lo mandó a paseo. Literalmente. El aire se espesó como miel. Raúl. Mi primer amor. Desaparecido de Madrid años atrás en un accidente de coche que la policía archivó como imprudencia. ¿Qué has hecho?
Siseé a Miguel. El horror subiendo por mi garganta. Él negó con la cabeza. Pero sus ojos lo delataban. Isabel rió. Una carcajada cruel. Lo empujó a la bebida. Al límite. Le dijo que era un error. Que lo dejaba por una mujer. Raúl se estrelló esa noche. Borracho de dolor. Tu hermanito es un monstruo. Huí a los olivares. El corazón latiendo como un tambor de pasión gitana. Miguel me siguió. Suplicando. No es como piensas. Hablé con Raúl para protegerte. Él quería ir a Jaén. Confrontar a la familia. Le dije. Mentiras. Sí. Pero no lo maté. Solo quería que te olvidara. Que no sufrieras más. Sus palabras eran un laberinto de justificaciones. Pero el daño estaba hecho. La traición se multiplicaba, no solo me había exiliado, sino que había destruido mi primer amor para protegerme. Eres un cobarde. Miguel. Amas en secreto. Traicionas en voz alta. ¿Qué soy yo para ti? ¿Un capricho prohibido o un estorbo? Lo empujé. Y él cayó entre las raíces. El suelo abriéndose como una herida. Pasaron días de tensión asfixiante. Mamá empeoraba. Su respiración un silbido en la noche. Y nosotros nos orbitábamos como planetas heridos. Intenté odiarlo. Pero el lazo fraternal y algo más profundo. Turbio me retenía. Una noche. Durante una tormenta que azotaba Jaén con rayos como saetas divinas. Entré en mi antigua habitación. Él dormía allí. Acurrucado como un niño. Y en la mesita de noche encontré las cartas, las mías. Las que nunca envié. Pero que él había recibido de alguna forma. Robadas por Carmen quizás. Junto a ellas. Sus propias confesiones no enviadas, Alberto. Te echo de menos cada día. Tu habitación huele a ti. Y yo me ahogo en ella. Lágrimas mías cayeron sobre el papel. Borrando tinta. Lo desperté con un beso impulsivo en la frente. Un gesto de hermano. De amante. De todo lo que éramos y no podíamos ser. Tenemos que elegir. Miguel. Le dije al amanecer. Con el cielo lavado por la lluvia. O nos destruimos mutuamente. O nos salvamos. Pero primero. La verdad con mamá. Fuimos a su lecho. Y él lo confesó todo, su amor reprimido. La mentira con Raúl. El peso de los años. Ella nos bendijo con manos febriles. Idos a Madrid. Reconstruid. Jaén os perdonará. ¿O no? Pero vivid. Aquellas palabras fueron su despedida, esa noche. Mamá exhaló su último suspiro. Rodeada de sus hijos reconciliados a medias. El funeral fue un torbellino de hipocresía, el pueblo entero en negro. El cura predicando sobre pecados lavados por la sangre de Cristo. Y las miradas punzantes de los vecinos. Isabel no apareció. Pero su veneno se filtraba en susurros, los hermanos impuros. Contaminando el aceite de Jaén. Miguel y yo cargamos el ataúd juntos. Nuestras manos rozándose en la madera. Un contacto eléctrico que prometía tormentas futuras. Después. En la finca. Solos por fin.
Nos enfrentamos al legado, deudas que ahogaban la tierra. Olivos marchitos por la sequía. Véndela. Propuse. Empieza de nuevo conmigo. Él dudó. El conflicto interno rasgando su rostro. Pero esta es nuestra sangre. Alberto. Renunciar es traicionar a papá. El dilema era andaluz hasta la médula, honor versus libertad. Raíces versus alas. Decidimos quedarnos. Al menos por un tiempo. La finca se convirtió en nuestro refugio precario. Un limbo donde podíamos explorar lo innombrable sin los ojos del pueblo. Las noches eran nuestras, conversaciones hasta el alba bajo las estrellas. Con jerez en las venas y flamenco en un viejo tocadiscos. Miguel se abrió como una granada madura. Contándome de sus amores reprimidos, un mozo de cuadra en su juventud. Un turista inglés en las ferias. Todos abortados por el miedo al escándalo. Yo compartí mis heridas de Madrid, rechazos. Sida en la comunidad. La soledad que mastica el alma. Nuestros cuerpos se acercaban en la oscuridad. Toques casto al principio. Luego cargados de electricidad prohibida. Un beso robado en el granero. Salado de lágrimas y deseo. Nos llevó al borde del abismo. Somos hermanos. Miguel. Esto es pecado doble. Gemí. Pero él me silenciaba con labios fieros. En el amor. No hay etiquetas. Solo nosotros. Pero Jaén no perdona transgresiones. La sequía del 2025 azotó como una plaga bíblica. Y con ella llegaron los acreedores, el banco. Con sus trajes grises y cláusulas asfixiantes. Vendedo declarad quiebra. Exigieron en una reunión en la notaría de Úbeda. Miguel. Con el orgullo andaluz encendido. Se negó. Esta tierra es mía. Moriré antes de rendirme. Yo lo veía consumirse, madrugadas cavando surcos secos. Noches bebiendo anís para olvidar. Nuestra intimidad se volvió un bálsamo frágil. Interrumpida por sus demonios. Una noche. Después de un día de lluvias fallidas. Discutimos. Estás destruyéndonos. Vende y ven conmigo a Madrid. Allí podemos ser libres. Amar sin cadenas. Él rugió, ¿libres? Como un paria. ¿Un chismoso en la capital? Aquí soy alguien. Contigo. Contigo soy un monstruo. La grieta se ensanchó. Secretos resurgían, descubrí que Miguel había mentido sobre Raúl no solo a mí, sino a la policía, encubriendo detalles para proteger la familia. La rabia me consumía, lo confronté en la cocina. Platos volando como saetas. Mataste mi inocencia. Y ahora matas nuestro futuro. ¿Por qué no me dejas ir? Él confesó. Con voz rota, porque sin ti. Soy nada. Te eché para salvarte. Pero me condené a mí. El clímax estalló esa noche. En una tormenta que inundó los olivares. Miguel. Ebrio de anís y desesperación. Intentó ahogarse en el pozo familiar. Un acto impulsivo de un hombre roto por el peso de 2 vidas. Lo saqué. Empapado y tosiendo. Y en ese fango emocional. Nos rendimos. Te amo. Hermano. Más allá de la sangre. Sollocé. Abrazándolo bajo la lluvia.
Él respondió con un beso voraz. Y por primera vez. Cruzamos la línea. Nuestros cuerpos entrelazados en la tierra materna. Un acto de rebelión romántica contra el destino. Al amanecer. Empapados pero renacidos. Tomamos la decisión difícil, vender la finca. No por debilidad, sino por salvación. El dinero pagó deudas y nos dio alas. Dejamos Jaén con el corazón pesado, pero ligero de cadenas. El pueblo murmuró, los hermanos impíos huyeron. Pero en el fondo, algunos ojos, como los de Carmen, brillaban de comprensión secreta. En Madrid, alquilamos un piso en Chueca, con balcón a la Gran Vía y olivos en macetas como recordatorio. Miguel se unió a una asociación LGTB. Su voz temblorosa en las primeras reuniones convirtiéndose en trueno de activismo. Yo pinté nuestra historia, lienzos de olivos abrazados. Hermanos enredados en raíces de pasión. Vendidos en galerías que aplaudían nuestra verdad. No fue fácil. Las noches de duda nos asaltaban, somos monstruos. ¿Miguel? ¿O solo hombres amando en un mundo ciego? Él me besaba, respondiendo con el lenguaje del cuerpo. Mamá nos velaba desde el cielo. Su perdón un bálsamo. Un año después. En una feria de Jaén que visitamos de incógnito. Bailamos un flamenco privado en un bar escondido. Zapateando dolores pasados. El reencuentro con el pasado fue catártico, el alcalde. Avergonzado. Nos ofreció olivos de su finca como paz. Isabel. Redimida por su propio divorcio. Envió una carta, perdonad mi veneno. El miedo nos hace crueles. Hoy. En 2026. Caminamos por los olivares que compramos con lo sobrante. Manos entrelazadas bajo el sol andaluz. No somos perfectos, las cicatrices de la traición duelen en días grises. Y el tabú fraternal nos aísla de algunos. Pero en el amor. Encontramos redención humanista, no héroes de telenovela. Sino hombres comunes. Forjados en el fuego de Jaén. El secreto de la habitación se disolvió en aceite dorado. Nutriendo una vida nueva. Y si el mundo juzga, que juzgue, nosotros. Al fin. Somos libres.